Gusi nigo erengia mono na eyekogo kia maiso kurua asobware. Ebitunwa ebiya na boigo erangi ya machani nigo esiarerete goeta ekorokia obuya bweliraba lirororo asokwamia ebimeri ao. Kurware gusine amate entegereru yabalemi. Kurende imeyobwari oboiga bwensi nigo boreo obobe obonene anene mono ase ensemo ya maremo. Obutuki nigo bokorokia buna ebinambire ororo bya maremo ase chikoti chia gusi byakorire gwetania emiaka 40 na obokongo obonene bokweorokia ororo mbuli bwokonia kwa maremo ase nchira ya magendo egati ya yande. Aiga mbugisera nyabigena ekaunti ya Kisii na neyemo ase chinsemo chia gusi ebwate obokongu buna obuo bwa maremo. Meri mora nigware ebirero ayaiga maega yabamura bamwabo omugakoye konia obolemo mamincha yokogania kwaye. Njeguru kumeri mora seitombogeka. Ayo sera nanyo netwa mugakona basira. Emichando nigo yatagete chingaki omugakoya asirete asenchira yobotutukanu na ekero amoenia meri nigairanete amashamba kurende chingaki ekebarua kiaera kero akoirana gochanka nigo anyorete obulimo bwaye bwaoniwe. Nari ngokoreke barua mumro ntagachaka nyikurwa ngachutinde kwa mugakona. Kana tinde kwa mugakona kana ro mugondo turagenda. Noro ko nyuru chiriri tangana. Ono nkoboli ngakayo mugondo norirende na abeli kotimbo atike barua kende iragire kurwaro. Mura nigairete egetambukero gyokogenda bosio bweli chiko kurende nonya nabo tachieti gokonyeka. Tom Bosire na Andrea abo bali bamura bamwabo omugaka oye nabo babwate namba yonsi yobolemo na igo yabaire libaga kobonia. Ngabogoli atwa ngabogoli oyomugoli ngabogoli noyi Tom Bosire omugoli akuru kuchoni gekana. Ono ngabogoli mbaka shedi bakarusiwe bicara bakari kunse statement chance mongino gorete tanga ni nero grupo eren na akabogoli ko era akarusiwe era tarusiri bicara era agatema ngokone tiwuli agatebe kene yongone tiwuli talionde Tom Bosire na Andrea kiago yale umru mwabo mwakona mugati. Ono Tom Bosire na rubwate namba yobuli mubwensipi ese family yaito bona era norutu na maka iga siri tokerire nero oneti aigankwana nero oneti nawo kwamundo muntu. Ekemira kyomugusi nigo gekomwanchira omukungu ne family yaye wakanire chiombe gotenenera obolemo bw'omugakoye ekero asirire kurende asemeri eyo nendoto. Na kanire tuchombe omugaka naroro nindure moyo abandi bakure uyibaende tano mugako one mbaka seito bagakana chombe bagakana 30,000 omuchiyo yiga anyorira abana ororo abali 6 oyo magasira bakatigara batano abayiga moyo bali kurende ne esababu yokonia obulimo obu nereri ekorwegwa. Tebanga umugondo gaboneti nare tali wanja kwaye kana muteta li wanja kwaye chibese chuka ire kekwera njito ngeti none shiringi ekera mungo mina sire taru kamanya simbere tukanyuyi ngatinde ko mu egasi ya ire na ira mirenka njobono ngakinkoragire kekwera uturamu mungo mina kera sirete uturamu kendi kialenko bagaga tamamo mina kera sirete uturamu tatu mina kera sirete uturamu mbako agachasiri agachakoi ngacha tinde ko mu ekera mu ina sirete ona tiere nchande kete. Umuburaka oyoiga nabo igongina abana batano nigo bono atigeire ekeginga ase nyumba yoka ere atabwati nonya ni nyumba ya kebara. Zakaria we myaka 20 uyoro mumura omanene bwo mongino yoiga
tali na gokonya konde wensi gochia se family asekeri mama mwabo agoteba buna nigo achagete kurwara buna ise na bono nonyano gokwana tali konyara umunyarukoye boigo bwe myaka 20 nigo yamobetereretie gutiga college ase are gosomera obwalimu kubwatekana n'obulemeru ubwe bitoki na bono bonsi naho bamenyete ase nyumba eyiga ona tere ncandegete njebieka ndi nari ngororero bwite tangu neitire meta gosaberera nkorikuya kento kiri kero bunu gosaberera menda ko bwena na mena ngikogora sekene ngikogora nzengoruwanira umwana wena ncenje kobeli soro nyumba teya bwate nyumba nereri nando akurara hero kurara nyumba ine oroje mutolega astayo umwana yabwate nyumba none choga yatiyo ngero timbwe injira ndanyala gukora ukunyerecho kibesa nanyore tesigini amugongo kiane kamwale ry'umwana uyu ningenda tukumurwari nona musakara narali akasibwa mata kore ruki wagujibija mura n'abana baye bono nigo bamenyete tari n'ubururu bweka kurende nonya n'ubwoba asekeri agoteba buna chinguru cyo musunte nkibwate kaine ayonsi agokorekana chikocha chiani nyoka yiga kwa karani nsaka lengite karenta alafu tuita tuale kujisika bunasamba kanasambira makombo nkiyo sambira bintu byane ntwaganeti komanya gosomo chief bwensemo eyiga namanyete amangana ayayiga mongino yunajeta sinde nka tema kumubura bulia mangana makeigo okera mugondo yuokoni gutarengo one kero na tema gukwana na bamurabu bamwabo ngatuma abatureti bagende barigererie gentekyo baroketyo mugondo uyu bonere umugondo batemete komwa gakanete ngata gito mugondo ari asatagete bona abwe kabako zi umuntu oneri wo mugondo igabwate pakenamba. Ono these others but decided koma alternative lakini yo mugondo we family yejo she denied again the key ya jagete kare konye nje ntara so in that administration so amangana naro abagaka bakwane tekero baikarasite and you know the chief has no jurisdiction to force things vuna ba decided yejo yes to somehow yaro rekanete nga mba motegete mu cyuyu. But then you mugambi yorengo na there is no way muswati umwe akite mukamuya gatinde ko musajoye na inde na kanire buneke busikire muranyare gwanza ko dinaye ngatabo mu kiyoyo uburi mu gakoye moye so ekabanga abamuraba bamwabona ubatata gite kuja batendia manganayo but the last time tuwa mumurumu abakite I delegated abantu bari bagambe tamanganayo ritangani because mbamaete the genesis bagende ba umungino yokwaye onyundo ureto bamuraba bamwabo bagende bamoye kwabo. That is what I decided. Since then nanya konyora reporting amungino bitanya kwa umuhondo kurende ine na kirichiko liense ya Kenya ligoteba iguru yoburimo kuruoko bokokomo gucia sokonde ababuraka mbalendire nerichiko elio Wilkins Ochoki Mogaka n'umunyakero gubwe kyombe kirichiko aiga Kenya kimanyekanete buna Law Society of Kenya gose LSK urusagia rwa South West itariane no Choki ngorokwa uyo Mogakande umuwakilinde Kisii Town naende nicho munyakero gubwe branch tokorokanga Southwest branch ya Law Society of Kenya. Mtu wate wine winge sana sababu unomanyete gusindo wadi maremo so that ordinary lekaro muntu asiriro monyene onyeka bwata abana usaba chokoro abuna wabonete konyora ubole mu buwaye process ya maremo kabira ibona so monyene asirete succession immunity abantu bagwana ko death certificate baligiri rugaliye chief balibons people ikrase rugaliye chief bamanyogo chabasoke bosyo bafale ngendo tokorokanga succession course na inde bons p asibali yasege songo tokoroka beneficiaries paka bayuwana batayenga kibatade ko bagobole kubwanya bosira Kisiga especially between 2012 and 2016 ngokora tuarenge succession egete elietale ko genda court montale ko ligi rugaliye chief or get death certificate rele land registrar ya change
bila succession ya court chitaito chinyinge sana nonya ni kina akolere bina succession ita akoletu buja bose chirita atogete ncherangia kina kabire kitoko nyara ugetete because records inchire lands so that umuntu natebanga na file tekina lands ya matukaya ngogendere court ya confirmunga ekine kengi ya file tu e grant gengerwete court lirikale ko confirm kabiro kongwale ngoro so that kwa lego office yo mwakili boskwa ende cyber kwa rosi grant kwebagero bolemo kwa iraro boro watanga ma grant ya soke ki kwa register kwa ego bolemo kita chiti court kita collect kene now that is fraud chitaito chirwete lands but inchirwete inchirangia. Yes. Umanyetenga umuntu nabakoni ubole mukabwate title deed. Is that the case lelichi? Usengu takamuru kumanyanga uyo ningu ngakero chaso usengu chabwate title deed nabakoma. Abantu baito gusi, umate gusiga amale menusu. Na wetani actually 60% ya male gusi tabwate title deeds. Title deed cha male gusi abanyene basirete bantu bande bagocha no nyambale bagocha office chitoga batete ko nyubolemo umuntu atete wote bibolemo bulenya chiko tamaiti number no nyebo sedara jambili tamaiti number so that no nyentaito tamaiti ya sere achinda batete ko nyama ndo basirete 1982 so that emechando bonere because amalemo amange tabwati number nabantu baito nsachine mbaliko chibajali about ye number umuntu twatete ko rango buli mubuno bwango ogoli lego so that you can get ko banko umaite otware title terminating nayo mwenye no bolo egendo ngere to kurukanga holding in trust abora atware title but you tware le tabantu bande bami so that take a trust ya bantu bande so that you tware yo yetumye bobe you nabogo chakoba put to account oelezenga ngaki wa kolete and any person yokurogo le meka birogo ama tukaya toko tebya bantu betu tawo kole sachiyo genda egetiyo chubuze omanyanga ngore ngororo court teyo era kwa a title ayeweka on behalf of others unless you have specifically written nga holding in trust for the others. Korengana no mwakili Ochoki ukunelirwa kwa maremo gocha saba boraka imea gusi anene mono ekero mwana momura atari omuchyoyo nkorororo kurenderi chiko gose constitution ya Kenya yo mwaka bwechiribu 2010 nigo egwanchira nonya no mwana enyaruka kwa gobulemo sobo boiborwa mbale bakonere mono because muna mono konyoranga ekero momura asirire bali bande barorongo fili balenga oyo tawende ko baga lakini bono ekero tokuligererie ekero tokorank succession act ngo tiere yate banga ngo wena ta koridi oli osirire ngoli kere nga the first ne spouse osomo na osomo gaka bwana losira nse yaye bacha bana ekero tokulika bana na ile karaba chifu bakulika bana ngoli kabalenga mwana gete na lengoro na asirete nse yaye balika bana baye so that ingana tabororo umungi no ena bana baye paka baridi talinga karo mumura asirire ngayo bone bintu byaye na garobu ose right yayo ko inherit ya asirire teliba. Ochoki boigoniga kugikiria bokongu embu yokobauniriria ababoraka ase nchira indeyonsi tali maremo oka ti nonyemba libakuniriria ababoraka ngakibata itakomenyense because nonyene bukungo taberenga ababoraka ni jindakana na bwa banyasai so that for me ngendo na abatebi nende mbatebi nchege ndo na abatebi no kumanya chiraiti cyabo mbatebi nga mbale entitled to obole mobo we father-in-law usibuye family yabo nende bole mobumbo ko babunontaye bu title onye succession teraba filed succession nere title esoke onye mbara abekume babekunga nabantu be family eyo abwekina ke kubeku be challenge na indenge bwate of course ntoriko beka 100% 99.9% chance of success aba chief baito kama nyito mundo nanyo mirororo tigali ikenga that is a beneficiaries and no manya aba chief are very very important asoko manya because na wama ita abantu bale kenyoro the minute chief ero cheta banga nima ito yo no muboraka then aseta yo muborako yara agenda takubole mugwa emba okonu onye tanjira netinga nkoni ubole ikirabono iga buna mangana iga kogenda asembeo Tom Bosire na Andrea
abo barenge ime asemeroberio yokubulimo bwokoniwa tibatagete gukwana na intwe boigo ogotema waito kobaikera abagori abo babere tigoikeraneti Mary Mura na abana baye bono nigo bakorera gochase abanene berichiko na boigo onde bwensi oraigwebirero ebiga byabo kubakonya koiranirwa obulemo bwabo asengencho tikwarenge kugania kwabo koniwa njebika ndi nari ngororero bwite tangu neitire meta gosaberera nkorikuya kendo kirike bunu gosaberera mata ko bwena na na ngikogora sekene ngikogora ndongorwanira umwana wena ncenje koberi soro jinyomba teya bwate nango ngosaba akye serikali yaitu akikindo mokenya akibanchari akimama pia nisare akianchari nere lisoto bwate Kenya nere bwensi naona bari serikali yao banyare serikali yendunda itankwanye yoka umugondo noirane kera na chantondere tagontondere gerito umugondo noirane na ncensi mekendagira na abandi kasa na leta ngoro kindresi yanchoka nchelo oyo maka kanenka kanda juwa na rende lakini basi kabara ngatigaranje yasi cyabura takobaye yemo ndoro no turetu na turetuga yana toka kero tukasmote stokorusi na sabuni magondole kwale mere na bako nani banda ara chibasti sabuni kusana ari chibasa nani ngana boko rusi nani mitorire tatu wakane school fees kusana mitorire ta sana chibasi chibna chiabura yonje ngatiga ngara mama itere mechande mengi karatiga ndara mabera siake buna tokurwaiga nigo familia yiga ere no bwoba na obokonyi bwabo bono nigo burase omochifu bwensemeyo uyirete eira kubwatia engane yo na kubuguria ebitambukiro bibwenerete. Joseph Mose, Gatembe TV, Bugisera, Nyabigena, County ya Kisii.